Estatutu Polísia Nasionál Timor-Leste la iha artigu ne'ebé regula kona-ba reforma membru PNTL ho idade avansadu. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin simu vasina buska Pfizer terseiru doze iha Komandu Jerál Dili, sesta-feira, loron 7 fulan Janeiru tinan ne'e. Komisáriu Faustino da Costa informa, dezde uluk hakarak selebra reforma membru PNTL ne'ebé idade avansadu sira, maibé to'o agora seidauk realiza. Komandante Jerál ne'e, dezde uluk mós hakarak halo ida-ne'e. Polísia Nasionál estatutu to'o agora lae. Ya? Ne'ebé, kuandu estatutu la iha buat ida. Mas agora se uza rejime funsaun públika, ne'e dehan husu ba nia. Nia hakarak bá deskansa ka lae. Se nia lakohi, komandu mós labele obriga dehan ó tenke bá deskansa, na komandu ida. Ne'ebé, ami esperansa kuandu iha estatutu, bele tama dalan, para membru sira ne'ebé bele, ita bele haruka dehan katak ne'ebé deskansa, ne'ebé prenxe, para prosesu administrativu ne'e la'o. I depois, pasu tuirmai mak Polísia Nasionál identifika ema hira tan mak presiza para atu bele kompleta fila fali númeru operasionál terrenu. Anu ida. Bainhira regula ona iha estatutu PNTL, bele loke dalan reforma ba membru PNTL sira ne'ebé idade avansadu. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste sei identifika membru na'in hira mak presiza atu kompleta fila fali númeru operasionál iha terrenu. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.